thusim khat ana ngai kit tau hitin. Hiche thusim hi ahile, sai nungjui ho keipi bahkaijin achan nau thusim ihin sei diu ahi. Hiche thilsoh hi Pathehkot kitina gam a pasal mi li sai nungjui hon ana tou ahin. Hiche thilsoh hi 1980, 1990 kikah vel a thilsoh ahi tin ana kiseijin. Hinlah akum dihtah vang akisei thei tapon. Chubang chun nikhat hi mipa khat kailhang a achen nan, achen khompiu khochom ho mipa khat hin nagam lam uvin saipi ahung lut tai. Nikho phabep anung kahin juijun hinlah kajuidoh jou pouvin. Nagam u ahung lut phat in kadon tapouve, jing matah le ana chang un tin thu ahin hetsah tan. Hitobang thu ahet phat chun ama jong bazar akaijin, kino tah in khosung lam in akilen, jan nidan khat lam tah in khosung agalhung in. Ajing nikho chun khosunga aloi agol ho aseipeh in amaho jong sai chang ding, sai nungjui ding chun akigopai jun. Hinlah hiche khomite hin meipum anei pouvin amahon thalpi thalbou seh anei jun. Tulaijin mi bang khat in thal iti le meipum jong thal in isei jun. Hinlah thal kiti chu meipum ahipon, meipum kiti chu meichang kithun a, imehpil le achang lengdoh a pum tia ging ji ahin. Chubang chun khosunga dinga gamlen gut cheh mipa li akisuton. Amahon jong athal ho akisuhtup un neh ding bu chun tui ning lhingset in akisem un. Ajing nikho jingpi matah in sai nungjui ding chun akipatdoh un. Hitichun amahon jong sai umna ding lama aginmona lam ho ajuijun ahile sun kim lah ahin. Sai eh le sai keng nung ho jong ajuidoh un. Hinlah sai chun hoilam ajot hiding ham koiman asei thei pon. Hijongle aumnau toh sai umna chu kinaicha ahi ding ahethei jun. Chule hiche ho laija agam uva hung vahlut sai ho chu gamsai ahin. Hijeh chun moh juidoh a kap jeng thei jong hilou ahin. Chubang chun amahon jong sai umna toh kinai ju ahet phat uvin panmun akisem peh un. Ijemtia kining louva sai hon asuhdoh leu pansatna ding ti ahin. Chule hiche agamsung uva hung vahlut sai chu koiman ajat chet ahepon. Hitichun mol le lhang achon un saijin ajot teitei na dinga aginmona lai ju. Lambom khat a songpi chung hon atouvun thipchet in sai hung ding chu anga un. Hitichun nidan kah khat val lam thipchet in atouvun ahile alhang lam uva kon chun sai hamgin jong ahung kija tan. Hiche sai hamgin chu sai maimai hilou, gamsai len mongmong ho ahi ding ahethei jun. Hijeh chun mi ni nin akihom khen un sah le lhang in achang un. Alangkhat a sai jong ahung nai cheh cheh in hitiho pettah hin asah lam uva hin husagin gimnei tah ahung kijan. Hiche husagin ahat dan chu leitho akithing in. Hinlah amahon lenna hidin agel un iman jong agel pouvin atou ngai jun atouvun. Sai hung doh ding bou chu anga un alangkhat a sai jong chun husagin chu aja ahin tin. Hitobang husagin ahung kijah phat chun sai chun hoilam ajot ham, hoilam asuh ham koiman ahetapon. Gamsai ahina chunga khat ham ahon ham ahet lou jeh un koiman ajui ngap chapon. Chantho a kap ding tia kigo ahiuvin hinlah lenna ham ipi husa ham ahung kijah phat chun. Husagin ajah jou u chomkhat jou hin asah chauvin husa chu ahung ging kit in hiche phat vang hin atounau song jong akithing jengin. Hichun achunglam aveuvin ahile imadang hilou, gammang a dinga kisei gimnei keipi bahkai ana hin. Hiche keipi chu keipi maimai jong hilou, keipi lenpa amul jong sao tahtah asan jen jun jeng ahin. Amahon jong hitobang sahem in jong sai achan ahi ahet phat uva chun apetpet in aumnau aotdoh un. Ahung jam phat uva chun keipi bahkai chun anung u ahin juijin. Kah lah seh le sai changa che ho chu ahin ngih jin. Hitia mi ahin ngih teng chule leitho akithing in agimnei mongmong jengin. Hitiho pettah hin alah uva mipa khat chun lung agel in ahile athang atom in. Hijeh chun aman hiche keipi bahkai hi ikap ngap diu ham tin aloiho komin aseijin. Hitobang thu ahin sei toh kitoh chun keipi bahkai chun ahin ngih un. Anung u chu ahin del in thing ho chu ahin bollhu lenglung in. Ahung lhai gin gimnei dan chu huise hung kitol abang jeng tan. Hiche phat chun mipa chun aseikhel akihet in aman hitin aseijin. Vo gammang lengpa. Kaseikhel ahi, lungset tah in nei ngaidam in tin ngaidam akithum in. Ama jam jong jam talou chun kathi le kathi. Kaloi ho beh soh chan nante atin tol a chun abohkhup jeng in ahile aloi khat chun akhut in aman in ajampin. Alangkhat a Keipi Bahkai sahem chun mihem thusei lasah hethei hih jongle Pathen thilsem khat ahi jeh chun, mihem thusei hethei bang tah chun ima vang alo pon. Nangbuh la kon chun ahin ngih jap jap in mihem chu ahin mohbol jeng deh pon. Alangkhat a Saihon chun hoilam ajot u ham akihe tapon. Hitobang gamsai len tah tah mul jen jun, abilkol dop teh a len hon jong hitobang Keipi Bahkai husagin ajah uva akichat thei ju chu igel le thil gimnei mong mong ahin. Alangkhat a Keipi Bahkai chun hitichun Saichang a che ho nung chu ahin juijin. Saichang dinga che hon khomol ahin khel tah uva chun Keipi Bahkai jong ahusagin athip chet tan. Hiche Keipi chun that nom leu abon uva ahin tha diu ahin. Hinla kidang tah in koima vang ima alo pon Saichang a che ho chu ahin nojam mai mai bou ahin. Alangkhat a seidin Keipi Bahkai chun anung u ahin jui vang chun, asaichan nau mun a atou pet uva amu bou chu amu ahin. Adang a chun Keipi Bahkai chun mi ho chu akimusah pon. Hinlah ahusa le akhonung chu Saichang a che ho chun ahe jing un. Saichang a che ho jong choltah le danggo leuvin khosung agalhung un. Mi palhing set set ahi vang un khosung agalhun uva chun apaodoh vah thei jong aum tapon. Hiche phat chun khosunga minu ten aboipi uvin ajut un. Tui asunkhum jeng un ahile sot thim jou hin ahung kidodoh bep un. Hitia aum jeh u chu khosunga tehse khat hin hitin aseijin. Keipi Bahkai chun ahu nalhakhum u ahi. Navang u aphai, hitobang sahem in nanung u ahin juija dam le bit tibukim a in nahung lhun u hi. Avel in koiman hiche lam chu phakit tahih beh un tin ana seijin. Hiche nikho a kipat chun koima Saichang, Sai nungjui ngam jong aum tapon. Gammang a cheng Keipi Bahkai chun Sai chu atha ham, achin ham, anodoh ham ti jeng jong koiman ahe tapon. Agamsung uva hitobang sahem Keipi Bahkai aum ahet phat un koima gamleng in jong ana che ngam tapon ahi. Thusim akichai tai.